бзиақәа, сҩызцәа, аефираҿ адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Имҩаԥызгоит сара, Елина Инаԥшьԥҳа. Уахатәи аефираҿ шәара ижәбарц шәылшоит. Аҟәа аҭоурых ҭыԥқәа руак аҭаара. Ацҳа ҟаԥшь иахьа ҭыԥс иааннакыло. Аиашьаратә еизыҟазаашьа. Ҳаҳҭнықалақь Аҟәеи аиашьаратә еиқәышаҳаҭра ахьрыбжьоу аҭыԥқәеи. Ақалақь ахада иҿцәажәара. Аҟәатәи аиԥхныҩлара. Хәыҷгьы-дугьы излахәыз аицлабра. Арубрика «Ижәдыруама шәара?». Амшқәа зеиԥшрахо. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ лассы-лассы иазааҭгылоит арубрика «Аҭоурых ҭыԥқәа». Избан? Избанзар уи ҳара ҳазҿлымҳауп, ҳаԥсадгьыл ахь иҳамоу агәыблра арҵаулоит, ҳдыррақәа арҭбаауеит. Насгьы шәара ҳҩызцәа, ҳахәаԥшцәа, ҳгәаанагара шәыцеиҩаҳшоит. Уажәы ажәа лысҭоит ҳкорреспондент Милена Ҭачлиаԥҳа. Абар уажәшьҭа 66 шықәса ҵуеит Аҟәа иалсны амшын иалалоу аӡиас Басла абри ацҳа хырҵеижьҭеи. Иахьӡуп иара Ацҳа Ҟаԥшь. Ари ацҳа ду аҭыԥан цҳа хәыҷык хын. Аҵхықә нырцә-аарцә Аҟәатәи арратә полк иаҭыԥан. Ацҳа хәыҷы ихыз, алшарақәа маҷхо ианалага, идыргылеит аихаӡеи ацемент ӷәӷәеи рыла ишьақәгылаз ацҳа ду. Уаанӡатәи ацҳа излыхыз иахьшьыз маҷк ицәыҟаԥшьын азы ҟаԥшьыла иршәит. Иахьа уажәраанӡагьы абас иҟаԥшьны иршәуеит. Ахьӡ Ацҳа Ҟаԥшь зҽеиҭазымкуа ихьыӡны иахылеит. Ацҳа хәыҷ ҟаԥшьын, ахьӡ қьаԥшшәгьы арахь ииасит. Ацҳа хәыҷгьы ахархәара амоуп, идырӷәӷәеит, идырҿыцит, аха уи ацҳа шкәакәа ахьӡуп. Иахьа ҩ-мҩакы, ҩ-цҳак аус руеит. Ҭоурыхла ибеиоуп Ацҳа Ҟаԥшь. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ианақәлоз аброуп аԥсуаа урҭ раанкылара ахьалдыршаз. Аӷа итанк аԥжәара рылшеит. Абра иҟалеит ирхәыз, иҭахаз. Аибашьра еилгеижьҭеи ари ацҳа ҭоурыхтә ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Аҳҭнықалақь иаҭаауа ирзеиҭарҳәоит ара имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ҳара ҳтәылаҿы ирацәоуп иззааҭгылатәу аҭыԥ ссирқәа. Ҳара уахь хымԥада ҳнеиуеит. Уажәазы абри иоуп Милена Ҭачлиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Иарбан қалақьқәоу ҳара ҳАҟәа аиашьара ацныҟәызго? Ажәа лымоуп ҳкорреспондент Валериа Гәымааԥҳа. Ҳара ҳақалақь Аҟәа иамоуп аиашьара азызуа аҭыԥқәа. Иарбанқәоу урҭ? Насгьы ишԥаҟоу ҳаизыҟазаашьа? Арҭ азҵаарақәа еилыскаарц сара сымҩахыҵит Аҟәа ақалақь ахада иахь. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, адунеи зегьы аҟны ақалақьқәа аиашьара рыбжьарҵоит. Ҳара ҳақалақь иарбан ҭыԥу аиашьара азызуа? Ақалақь еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп, аиҿцаара рыбжьоуп 60 қалақь рҟынӡа. Аха аиашьара ҳәа ус конкретла иугозар, хә-қалақьк рҿы иҟоуп. Егьыс аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп 40 рҟынӡа қалақь, аиҭанеиааира ҳабжьоуп 60 қалақь рҟын. Ишԥамҩаԥысуеи ҳаизыҟазаашьа? Урҭ зегьы ара лассы-лассы ҳаиҿцаалоит, ара Аҟәа ақалақь аҿы иаауеит. Ҳаргьы убас дара рҿы шықәсык знык акәзаргьы, дара рахь ҳцоит. Ицоит ҳара ҳаспортсменцәа, есымша иаҳа-иаҳа иазҳауеит урҭ аизыҟазаашьақәа, урҭ ҳара ҳзын даара ихадоуп. Уа иҟоуп Ҭырқәтәылатәи ақалақьқәа, Англиатәи ақалақьқәа, иҟоуп Абырзентәылатәи ақалақьқәа, Италиатәи ақалақьқәа, Урыстәылатәи ақалақьқәа. Ижәытәу ҳақалақь амш аназгәаҳҭо, аишьаратә қалақьқәа рҟынтәи ахаҭарнакцәа аауама? Хәышықәса знык идуны иҟаҳҵоит. Убысҟан уажәы 2500 шықәса ақалақь ианахыҵ, ҳара иааҳаԥхьаз рҟынтәи 27 қалақь рҟынтәи аусуцәа ыҟан. 12-ҩык амерцәа ыҟан. Урҭ рхы аладырхәит ҳара ҳныҳәа, даара иргәаԥхеит ишымҩаԥаҳгаз. Арахь иаауа ҳасасцәа ижәытәу ақалақь иргәаԥхома? Аԥсны иаауаз зегьы даара иргәаԥхоит. Быжь-қалақьк рҟынӡа Ҭырқәтәыла ҳара ҳаиҿцаауеит. Ҩ-қалақьк қьаадла ақәҵара шьҭыхуп, ҳаиашьара ҳшеишьцәоу, урҭ уи Адаԥазари Сидеи ҳәа ақалақьқәа, уа ирацәаны инхоит аԥсуаа. Уи дара аԥсуаа уа иахьынхо азыҳәан ҳара иҳазҿлымҳар аҳҭоит, уа иҳалассы-лассы ҳара ҳцоит, дара аауеит, ацхыраарагьы дара иҟарҵоит, ҵыԥх, ишәаҳазар акәхап, дара иаарышьҭит абри изымныҟәо рзыҳәан аколиаскақәа, ацхыраара ҟарҵеит Адаԥазар иқәынхо аԥсуаа. Ажәакала, Аԥсны аԥшӡара згәамԥхо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҭабуп сызҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, абзиараз. Аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Иацы Аҟәа имҩаԥысит аиԥхныҩлара. Ҳкорреспондент ланҵамҭа. Четыре, три, два, go! Аҟәа амҳаџьырқәа рымҩаду аҟны шьыжьы инаркны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ирацәаҩны ауаа еизеит, еилыхаран, зегь уск-уск ирҿын. Шьоук рҽазыҟарҵон, шьоук кәашон, даҽа шьоукы имҩаԥысуаз иахәаԥшуан. Ара Аџьынџьтәылатәи еибашьра 73 шықәса ахыҵра ахьӡала еиҿыркааит аныҳәа, аспорттә еицлабра, Аҟәатәи аиԥхныҩлара захьӡыз. Абра Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа иалагоит Аҟәатәи аиԥхныҩлара. Алҵшәақәа ҳарзыԥшызаауеит. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла еиҿкаан, ахәыҷқәа километрак еиԥхныҩлон, 12 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа уахь иаҵанакуан. Иҟан иҵегь ҩбеи бжаки, 5, 10 километрак еиԥхныҩлоз, аха урҭ адуцәа рыбжьара акәын. Еицлабуаз аиԥхныҩлара иалахәыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 300-ҩык рҟынӡа инаӡон, зегьы ирзыԥшын амедалқәа, уи гәырӷьаран ахәыҷқәа зегьы рзы. Сара еиԥхныҩлоз срылаӡамызт, аха уи иалахәыз зегьы аманшәалара рзеиӷьасшьон. Дук хара имгакәа, ҳҩызцәа ирыдысрыдҵа нагӡаны, аиааира цәаҳәа иазааигәахо иалагеит. Абар аԥхьагыла, нас егьырҭ ишьҭалан иаауаз зегьы. Ибгәаԥхома аиԥхныҩлара? Даараӡа исгәаԥхоит арахь иныҟәара, еиуаша атлетика. Ну, сара уи аара саиааиӡом, аха всё равно сызиааиуа сара исгәаԥхоит. Ааи, даараӡа исгәаԥхоит. Иуцәыцәгьазма ааҩра? Хәыҷык. Хәыҷык сааԥсеит. Ари аиԥхныҩлараҿы аиааира акәӡам ихадоу, ахалархәра ауп. Арубрика «Ижәдыруама шәара?». Зныкыр шәазхәыцхьоума аԥша злыҵуа? Аԥша уигьы ҳауоуп. Аԥхарра ахьыҟоу атәылақәа рҟны аҳауа ԥхахыхь ихалоит. Ихьшәашәоу аҳауа уи ихалаз аҭыԥ ааннакылоит. Аԥхеи ахьшәашәеи реиҭныԥсахра иарҿиоит аԥша. Амра адгьыл зегь арԥхоит, аха ҭыԥқәак рҟны еиҳа ирацәаны, даҽаџьара еиҳа имаҷны. Шаҟа аиԥшымра рацәоу аҟара иӷәӷәахоит аԥшасрагьы. Ижәдыруама шәара, адунеи аҟны зегь раасҭа иласны акалам ишазҳауа? Уахыки ҽнаки ала метрак аҟынӡа иазҳауеит. Зынӡа акалам аура 30 метра аҟынӡа инаӡоит. Ианыхәыҷу фатәызгьы ухы иаурхәар ауазаап. Зегьы иреиҳау ашәҭ адунеи аҟны Раффлези ахьӡуп. Метрак ахгылара ауеит, 25 кьыла рҟынӡа акапан наӡоит. Абас ишдуугьы аԥшаара уадаҩуп ари ашәҭ. Избанзар ашәҭра шықәсык иадхалоит. Ианышәҭлак хәымш ракәзаап аԥсы анҭоу. Амшқәа зеиԥшрахо далацәажәоит Сариа Агәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Аҩаша амш аҽеиҭанакуеит, аҳауа ԥхара 23 градус ҽынла, уахынла 15 градус ҟалоит. Ақәа ауеит. Ахаша ҽынла 18 градус иԥхарахоит, уахынла 15 градус ҟалоит, ахашагьы қәоурахоит. Аԥшьаша 19 градус ҽынла, уахынла 14 градус, ҭыԥқәак рҟны ақәа ауеит. Ахәаша ҽынла амш аԥхара 16 градус, уахынла 10 градуск ҟалоит, ажәҩан аԥсҭақәа хылоит. Асабша ҽынла 18 градус, уахынла 14 градус ҟалоит, ажәҩан аԥсҭақәа хылоит, маҷк икәаԥсатоит. Амҽыша ҽынла аԥхара 19 градус ҟалоит, уахынла 13 градус рахь илаҟәуеит. Амшқәа рҭагылазаашьа абас иҟоуп, абзиараз. Уажәшьҭа ихыркәшатәуп адырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿ аус зуеит сара, Елина Инаԥшьԥҳа. Ибжьамыжькәа шәахәаԥшла адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Абзиараз!